Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kinuyog ni Sinay da Ruben ken Lindon, itikuta dagiti bandido. Nagpaliw pay ngay muna dagiti agkabsat. Sakbay ang nagtignay dagitoy. Nakuna ni Lindon akayat da tulungan ti tribo ni Pangulo Baltasar. Tapno mapukawen dagiti kabusor da itinasao a lugar. Iti daytamad lagundaway. Nakuna ni Kamagong ken ni Pangulo Baltasar nga umadanin ti pannakagunod da iti justisya ken namnama. Iti sabali a bangir, kayat manan asarungkaran ni Bakit Ansing ni Leon iji pagbaludan. Gapo tadi na malipatan daytoy. Naglabas ti oras. Nasdaaw dadayana ken Celia ang nakakita ken ni Bakit Ansing. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! When Auntie Ansing, talagang aglanglanga ka itan adon niya. Sika tipudpud no adon niya. Oops! Diyak kaya timawagan iti Donya, Diana. Rumbang laang amaawagan ka iti Donya manang Ansing. Langam at talagang timay sa abak nang. Agyaman akmanun kada kayo. Ket gaputan na gustuan nyo tilanga kita. Ilibre kayo amangan. Sa dino ti panganan tayo, Auntie Ansing? Ijay point. Anya point manang Ansing. Di yo amo. Ijay turo. Anya? Sige, mapantayo kid din iti opisina ti may sapay nga abogadok. Irwar ko man iti pagbaludan ni Leon. Tapno, ada mga asawa kanya. Ha? Sino naman ang hindi madadanagan sa ganitong kasasaad kung hindi ako mag-aasawa? Simra ka ni manang Ansing iti opisina ti abogado na, senyorita. Wen, manang Celia. Sabali mananday ta nga abogado na. Maragsakan nakitay kan ko, ana. Agasam, agtagalog pa yun, nga madamot laok na nga Ilocano. Mangrabrabak laang ni Auntie Ansing, manang. Di na ngamin kayat nga agmisuot ta. Wan nga rod, senyorita. Talaga asabali itatilanghan ni Auntie Ansing. Nagpelas. Kat talaga alangan na tibak nang. Kabailan namot gayam nga aramidin ti kasta. Wan nga rod, senyorita. Uray titigtignay na. Madlawan abak nang. Isu ti rumbang amaawagan iti Donya. Gaputa talaga abak nang. Wen, manang Celia. Nagsimple ngamin nga agbadbado ni Auntie Ansing. Ngam ita, nagminaran tilangana abak nang. Isu na laeng, tadi na kaya ti maawagan adon niya. Isu ti klase ti tao a pagtuladan, ken pagdayawan, gapu iti kinaimbag na. Hay! Anyamot dun. Dagiti lalaki talaga. Oh, apay ka di, Auntie. May samot na dyan nga abogado. Kasla sana nakakitkita iti napintas. Anya? Masurunak. Imbis nga dupay ti ibagakkan kwa na may papankan ni Leon iti pagbaludan. Kidda-kidda yan nakit din. Anya? Nuawan lati na patag agagarakkan kwa na. Itay paya pinanawak. Sorry laengen. Gaputasan nga iso ti kursunadak. Amin lakit din nga abogado kalalaki. Katag gusto kanya. Ano ba naman yan? Anya? Pagandar man lang ang tilugan. Tama pantayo mga Diana. Let's go. Wen, Auntie, mapantayo nga rodan. Tengal, da Fortesa, titengad dagiti daduma a politiko. Kastamatan, dagiti mamanday lintag. Kabailan, abayadan ni Fortesa, tilintag. Puno, Baltasara. Baknang dayje a Fortesa. Isu amin ti puon dagiti riribok a mapaspasamak. Kamagong,
Dinadaal na tibiyag tayo anak ko rapay. Pinatay dati pamilya ka. Kastamat din a dinadaal dati pamilya day di agila. Kamagong. Kalpasan ti panang raot da Ruben kan Lindon, kadagiti bandido iti lugaryo. Agsubli kami iti patad. Katripuugan dan ti grupo ni Fortesa. Kamagong. Kaya't kun makita ni Fortesa, amaysan analam miis abangkay. Daytoy ti para kada kayo! Manong Lindon, basit ti kalaban. Wen Ruben. Ha? Adda ng paltog iti kalaban. Ruben, okay kayo pa din Wen, Sinay. Ni kayam sinay tinang paltok iti lalaki. Manong Lindon. Umay ka Ruben. Asit ganta ni Sinay. Sana rumbang nga imay kapay ditoy, Sinay. Adda pa'y nabatbati ka dagiti kalaban. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak, Lindon. Kaya't ko lang ang kitumulong. Ha, sinay, Manong Lindon. Anda na si putak akabusor iti san unay nga dayo. Anya? Palag ko lang. Agmay may salangan. Siya kunti makamukan ko na, Ruben. Agbati kayon dito'y kini Sinay. Ay, sus! Kumlab kayo! Dahil jeti ka gusto ka. Naglingad at agos iti bato. Manong Lindon, kitaan. Agparparantisa ka na. Manipod iti naglamangan na. Paltugak tisaka na. Napuntahan. Napaltugam tisaka na. Nagparang ti ulo na. Paltugak mat! Natayan tinabatbati akabusor. Agyaman na. Natay amin ang dagiti bandido amang ririribok kada kami. Sinay, nasken ama ipakaammo daytoy kadagiti kakadwam ijay tribo. Kat alaen tayo amin dagiti dingwen nga inagaw dagiti bandido kada kayo. Pumanag na ni Unyol. Sabali ti madlaw ko kan kuana. Dayjay, nagturong manan iti ayan dagiti kakadwa ng agbambantay iti gate. Sabali ti iwas day taatao. Ha? Saan langan nga aramid iti saan anasayaat. Gaputad dakas ti mapasamak kan kuana. Okay, kakadilaeng. Honey? Wan, honey. Dinaklata ni kaskaso. Amom, honey. Adamanen dom tanga kwartak diti mansyon. Kasta ka di, honey. Wen, honey. Adumanen ti kwartak. Nagdaod kadagiti iligalan negosyok. Maraksakan ak iti dayta, honey. Sigurado ngay kanak manan iti kwartak. Kakatwa, ito'y tribo! Mangtag tayo! Iti pamadayaw! Kadalindon kan Ruben! Kapo, iti parang parmagda! Kadagiti bandido! Akabusor tayo! Buwan Pangulo Baltasar! Kamaudyalan na! Nagunod tayo matlagan! Tibanligi! Babaen! Kadagiti anak! Tibanwar tayo! Ani agila! Naisublimat lang ka na tayo! Dagiti baka! Nga inagaw da ka na tayo! Buwan Pangulo! Pangulo! Utang tayo daytoy! Anay pag-anakam kadakwada! Gapo! Tatinulungan da tayo! Kakadwa! Apay anak ulimak ka, Sinay. Ha? Lindon, agsubli kayo ka din iti lugaryo. Wen, Sinay. Ado pa'y tinaskan nga aramidan mi iti patad. Sige. Agan-anad kayo kumahan. Apay nga rod anagliday ka nang ibagay iti dayta. Mabalin ka di amamuak. Noan niya ti paglidlidayam. Lindon, agkita tanto pa'y nga ta. Ha?
Pasensya ka no naibagakan ka dayta. Sapel ako ma, tadi mo ikan iti sabali akay papanan. Diyak amo nakita tantupay, Sinay. Ulitak. Maragsakan anak ammukan ka. Kasta akmat, Lindon. Maragsakan akmat, anak ammukan ka. Ang kalignas, panagkunak. Saan tayo pa makawid? Anya ti kayat mo asawan, Ruben. Kasla nga minsan nga agsina da Manong Lindon, ken Sinay nga agsarsarita iti sirok ti salamagi. Ha? Kitaan nyo Itay da pa yung agsarsarita. Mabainak mo tamang singa kadakwada. Mala. Baybay amlat tan ti kabsat mo. Urayin ta amalpas ti panagsarita da. Ulitek, tagyaman kada kayo, kamagong. Baltasar, awan ti rumbang apagyamanam. Inaramid laang da Ruben kan Lindon ti rumbang. Nakasagana da at tumulong. Nasayaat, ti panangisurom kadakwada. Gapo, tanagbalinda, nga instrumento iti kinaimbag. Uwan Baltasar, insurok ida para iti pagsayaatan ti kaadwan. Jakmat ni namnama, akadwak itan dagiti anak day di agila. No saan aga po kadakwada, mapukawon amamimpinsan ti namnama. Kamagong. No siyakla ang ti lumaban iti grupo ni Fortesa, marigatanak. Sa anak mo't lang agbaligi, kat amangan no tibiyag ko pa'y ti mapukaw. Kamagong. Naragsakan dagiti dua, gaputan nakita dan ti ladawan dagiti dadakkelda. Ken kastamet ten ti pakasaritaan ti amada, aday di agila. Pudno dayta, kamagong. Baltasar, saan kamin nga agbayag? Agsubli kamin iti patad ang naggapuan mi. Sapay la kuma, taagkita tantumanen, kamagong. Sinay, anak ko. Nakita, ti panagtad-tad ti luam. Apay ka di. Tata. Itay pay, anak kapanaw, dalindon dito'y tribo. Saan kamutan, amatagtagari, anak ko? Di daklatan ni kaskaso, tatang. Sinay. Maladingitan lang. Gaputa apagbiit da si marungkar tito'y tribo. Panagkunak. Saan aday ta ti makagapo? No apay, nagladingit ka, anak ko. Nagpasig kayo itay, ngagsarsarita, kinilindon. Sumpatan nak. Agayat kakadi, kinilindon. Tatang. Ipagam kanyak tagpaiso, Sinay. Agayat kakadi, kinilindon. Jak ilibak, tatang. Iti damo pa'y laapan na kaamamakan ko na. Nakarit na ak iti nagpayduma. Sinay. Maladingit anak. Gaputa jakton makita pa'y nilindon. Insuot ko tibado nilindon. Babaan da ito'y akamiseta na. Maup-up ti iliw ko kan ko na. Apay akas to'y tirik na. Jak matan maiwaksi iti isip ko. Itala ang makarik na ak iti kastoy. Imbaglakit din. Tanabati na tibado na kanya. Kat daytoy abado ti mangipalagip kanyak. Nga dalalaki an amok. Kan nakarik na ak iti ayat.
Kanjak malipatan. Ti panagtenat ti bibig mi, iti panaggabumi. Sinay, anak ko. Si kamat gayam, tatang. Adalaman, tirabi. Nga madda ka pala di tiruar ti kalapaw, ngagtugtugaw. Tatang. Mapankan iti silid mo, kat maturog kan. Sa anak pa'y ngagtuglap, tatang. Ngam, makapadakas kan ka, ti agpuyat. Didaklatan ni kaskaso, tatang. Maturog ak tulaangan inton madamdama. Kayat ko pa'y dagmay-may sa dito ruwal. Apay nga ta nga alo si Isanak. Sana ka makaid na. Kayat ko ti maturog. Ngam adda sumsumkan iti isip ko. Kumusta nga ta ni Sinay? Nalabit ang nakaturugan. Jak malipatan timbagana. Ngagkita kaming tupay nga ta. Jak may panamnamakan kwa nang agkita kaming tupay. Anong Lindon? Ne. Nakariing ka pa'y matgayam, Ruben. Wen. Nakita ka na katugaw dito'y salas. Isungay nasitgan ka. Apay ka di manong? Awan, Ruben. Hindi ka di Sinay, di pampanunutan? Jak ilibak. Nabit lang ti panagkadwami. Ngam nakarik na ak iti nagpayduma. Naibawing kini Sinay ti panagayat ko kini Diana. Manong? Jak mailadawan da ito amarikliknak. Para kini Sinay. Nagmayat asay open ti angin iti agsapa. Kastamatan ang nagmayat abuyaan ti isisingising ti init. Sa anak amapukawan iti namnama. Manipod dito'y nagtakterak. Orayak ti dadatang ni Lindon. Oray na ko na nakanyak analabit. Asaan kami ngagkita. Iyarig ko iti isisingising ti init. Adumteng tumanan ti barong agsama. Kat agkita kamin tumanan ken ni Lindon. Babaan ko may ti angin. Kat iaplaw na. Wano idanon na ken ni Lindon tinalaos nga iliw ko kankwana. Manamnamam ti ayat ko. Lindon. Apay ngayon kasamti paltog mo, Manong Lindon. Kaya't kun apatayan ni Fortesa. Anya? Agsagana kan Ruben. Mapasama kan ti gubat dito'y probinsya. Ripuugan tan ti grupo dayjay nga awanan pain. Agbaligi nga tada Ruben ken Lindon amang ripuog iti grupo ni Mr. Fortesa. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.